Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Урбаан биириини көрөҕүт. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Нам улууһугар кэлэн турабыт. Дьэ, Нам улууһун урбаанньыттарын, үлэлэрин хамнастарын кытта бүгүн билсиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буоларгытын ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн. Бу мин бизнеһим киин 2018 сылга бу ахсынньы ыйга ровно алта сыланнара өттүгэр манна арыллыбыта Нам улууһугар. Онтон ылата бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри манна именно урбааннарга көмө, онон ити оскуола оҕолоругар, студеннарыгар, нэһилиэнньэҕэ именно бу киһи үлэ булбакка булбатаҕына оттон бэйэтэ сөбүлүүр дьыалатынан дьарыктанарга диэн көмөнү оҥоробут буолаа дии. Мин бизнеһим киин национальнай бырайыак нөҥүө чэрчитинэн сыллата бэйэтэ босхо үөрэхтээһин, босхо ити бизнес-план суруйуута диэбит курдук, сертификат оҥотторуута, элбэх итинник бизнес выставкаларга, бизнес-миссияларга кыттыыларга эҥин көмөнү оҥорор. Дьэ биһиэхэ манна Наммыт улууһугар 831 урбаан баар үлэлээн олорор. 2019 сылтан бу бэйэ дьарыктаах киһи диэн оттон киирбититтэн ылата урбааммыт ахсаана арыйдааҕыйаан элбэх киһи ити өттүгэр барда. 19 сыллар иннилэринэ тыһыынчаттан тахса 1100, 1200 урбаан тигинэччи үлэлии олорбут буоллаҕына билигин 800 хаалан үлэлии олорор. Саамай үлэлээн олорор тыа хаһаайыстыбата уонна тыа эргиэн улахан туоҕа. Ону кытта тус олох күүскэ хайдан турар биһиэхэ туризм. Ону таһынан оттон бу дьоҥҥо били социальнай өҥөлөр диэ курдуктар баттах кырыйааһына биһиги улуус предпринимателлэрэ уонна нэһилиэнньэ бу соцконтракт диэн баар. Бу соцконтракт эмиэ үчүгүйдүк туттан көмөнү ылан олоххо киллэрэн олоробут. Оскуола оҕолоругар классный час да ыытабыт, оонньуу да ыытабыт уонна оттон техникумнаахпыт биһиэхэ. Бу техникум оттон профориентационнай өттүгэр эмиэ бараммыт техникум специалистарын кытта ити саҥа үөрэххэ киирбит оҕолорго уонна оттон выпускниктарга диэн күһүн саас обязательно сылдьааччыбын. Манна буоллаҕына оттон предпринимателлэрбин урбааннарбын илдьэммин илдьэ бараммын холобура мастер-класс көрдөрөөччүбүт. Ол эбэтэр бу студент оҕо үөрэҕин бүтэрэн баран оттон үлэҕэ бэйэтэ сатаан үлэҕэ киирбэтэҕинэ именно бэйэтин тугу сатыырынан бу маннык үөрэҕин бүтэрэн эбэтэр үөрэҕинэн диэбит курдук да бэйэтэ дьарыктаах буоларыгар киниэхэ суолу ыйан кэрдэн биэрэбит буоллаа дии. Ол курдук ата предпринимателлэр кытта билигин ити техникум күүс үчүгэй үлэлииллэр. Оҕолор туохтарын практикаларын игин биһи урбааннарбытыгар бараллар. Дьэ бу Нам нэһилиэгэр эһиги полиграфическай өттүнэн хайысханнан дьэ үлэлии-хамсыы олорор эбиккит. Бастаан бэйэн тускунан билиһиннэр, туох сыалтан-соруктан дьэ бу урбааҥҥа аан бастаан киирбиккитий, дьиэ кэргэнин туһунан. Биһиги бэйэбит кэргэмминэн Наммыт, ол эрэн куоракка олорбуппут. Мин сир эйгэтигэр үлэлиир этим. Кэргэним буллаҕына идэтинэн дизайнер. Кини рекламнай тэрилтэлэргэ үлэлиир этэ. Онтон дьиэ кэргэн тэринэн, оҕолонон, оҕолорбут тыа иһигэр сахалыы эйгэҕэ улааталларын баҕараммыт. Бу дойдубутугар көһөн кэлбиппит. Билигин үс оҕолоохпут. Уонна тоҕо именно бу эйгэни талбыппыт диэн оттон кэргэним идэтинэн мин оҕолорбун көрөн олорбутум. Кэргэним манан дьарыктанан киирэн барбыта. Онтон оҕолорум улааппыттарын кэнниттэн мин киниэхэ көмөлөһөр буолбутум. Онтон бу уонтан тахса сыл ааста, билигин улаатан кэҥээн, бу Урсун диэн Нам улууһугар биллэр тэрилтэ буолан олоробут. Дьэ тугу оҥорон таһаараҕытый? Биһиги бу билигин көрдөрүөххүн баарабын биһиги. Бу сувенир оҥоробут. Биһи сувенирбыт уратыта диэн тугуй? Аныгылыы көрүүлээх сувенирдары оҥоробут. Холобура, норуот маастардара саха культуратын былыргылыы оҥорон таһаараллар үчүгэй баайытык. Онтон биһи эдэр дьоннор, бэйэбит шахастыы дьоннорго аныгылыы сувенирдары оҥорорго дьулуһабыт. Уонна биир улахан хайысхабыт диэн бу Нам улууһун сувенирдарын оҥоробут. Биһиэхэ улууспутугар кэлбит ыалдьыттарга эбэтэр Нам дьоно ханна эрэ күлэйдии баралларыгар биһиттэн кэлэн атлаһан бараллар. Бэйэбит иккиэн оҥоробут. Ыксал буллаҕына, билин аһаа элбэх үлэ буллаҕына аймахтарбытын ыҥыран көмөлөһүннэрээччибит. Бу быйыл хаҥа киирдибит. Хаһыс иккис ырыйбыт буолла быһыылаах бу саҥа цехха. Уопсайа 115 квадрат. Наһаа үчүгэй. Бу иннинэ аҕа кып-кыраҕа сиргэлээппит. Билин заказтарбыт республика үрдүнэн барыттан кэлэр. Хаам ырааппыта Сааскылаах, Кэбээйи, Нерюнгри иин буолаата. Вот оннук курдук хиттэтэн кэлэр. Куораттаар чэпчэки орох сыаналарбыт. Уонна туох буолай? Хаамын чугас Былай. Антах куоракка киирдээр, муна сылдьардаар, манна кэлбит Заказтары үксүн туох диэн, клиент баҕа санаатынан оҥоробут. Биһиэхэ этэллэр, это биһиги ыйытабыт былай. Маннык хайдах баҕараата диэн, уруйдаан көрдөрүн эбэтэр примердэ ыытын диэн. Ону кинилэр баҕалары санааларынан оҥорон таһаарабыт. Урут бэйэлэрэ оҥороллор былай. Билигин буоллаҕына уже кэм оҥорон биэрэр дьоннор баар буоланнар биһиги кэлэн заказтыыллар. Билигин төрөөбүт күннэргэ эйин үксүн заказтыыллар, эйин кыракый маннык мероприятияларга эйин. Онотон дьэ бу урбааны тэриниигэ, бу тыа сиригэр тэриниигэ дьэ хайдах эбит туох ыарахаттары көрсөҕүтүй, бу ыарахаттары хайдах туоруугутуй? Тыа сиригэр урбаан диэн саамай ыарахана туох буолуй? Биһи Намҥа олорор буоламмыт Нам урбаанна саамай биир улахан туга теплюха диэххэ сөп куораттан чугаһа. Холобура, ыраах улуустар кинилэр хаамай улахан кыһалҕалара суола ырааҕа. Биһиэхэ Намҥа суолбут чугас буолан биһи билигин саамай улахан кыһалҕабыт буолар туох нэһилиэнньэ аччыыра тыа иһитигэр. Һэп. Тоҕо ити буоларый диэн, тоҕо иттэр нэһилиэнньэ аччаатаҕына биһи клиеннарбыт аччыыллар. Ол эрэн биһи бэйэбит тэрилтэнэн миссиялаахпыт. Биһи тыа сирэ диэн бу хаалбыт сиир, сайдыыта суох сиир диэн стереотиба суох гыныахпытын баҕарабыт. Ол иһин бу үрдүк таһымнаах, аныгы үйэҕэ эппиэттэһэр өҥөлөрү оҥорон киллэрэн иһэбит. Мин бизнеһим киин нөҥүө, отон олох кэккэ үлэлэһэр буоллаххыт туох көмө баарый тиннэ. Бу Нам улууһун мин бизнеһым киинэ отделениета биһиэхэ Намурмайнтаргар олох улахан күүс биэрэр. Куруутун көмөлөһөр, держит руку на пульсе диэххэ сөп. Комплекснай услугаларынан биһи холобура ыланаммыт бизнес-план хоруттарбыппыт. Инник эгин араас өҥөлөр элбэхтэр. Уонна консультация өттүнэн элбэҕи туох эрэ налоговай, инник сокуон өттүнэн уларыйыылар буллаҕына баран ыйыталаһан толору эппиэт ылабыт. Оны сөкирээн депутат буолбут эбиккин дии. Аха, депутат буурбаанньыттар хайысхаларынан. Мин былырыын улуус сэбиэтин, улуус депутаттарын сэбиэтигэр талыллыбытым бу Нам сэлиэнньэтиттэн. Билигин онно законность комиссиятыгар үлэлиибин уонна уполномоченный по защите прав предпринимателей Нам улууһунааҕы көмөлөһөөччүтэ буолабын. Бу, бу тугуй диэн этэр буоллахха, Мин бу Нам улууһун урбаанньыттарын кыһалҕаларын ыламмын, заявка ыламмын, бэйэм кэтээн көрөммүн, куоракка аппарат уполномоченного биллэрэбин. Уонна бу кыһалҕалары хайдах быһаарыахха сөбүй диэн кинилэртэн сүбэ-ама ылабын. Ордук ханнык хайысхаҕа ити урбаанньыттар кыһалҕаны көрсөллөрүй? Урбаанньыттар ордук кыһалҕаны ити сокуон өттүттэн билиҥҥи кэмҥэ сокуоннарбыт наһаа түргэнник уларыйаллар. Налоговый реформа бөҕөтө буолар. Ону урбаанньыт кыайан успейдаабат. Ол иһин ити өттүнэн наһаа элбэх кыһалҕа тахсар. Саамай сүрүн туохпут ол ыһытар. Тыа сиригэр урбаан тэринээһиҥҥэ тыы туох биир сүрүн плюһа диэххэ, сыаната чэпчэки буолар саҕалааһынын. Эн вложениен куоракка арынаргыттааҕар быдан кыра буолар. Ол иһин кыраттан сэмээр-сэмээр-сэмээр улаатан тахсыаххын сөп. Уонна сельскэй диэннэргэ элбэх көмө көрүллэр государствоттан. Ол онон туһаныахха сөп, нэһилиэктэн көмө көрүллэр, республикаттан, улуустан ити көмөлөрү билэн, ыйыталаһан таҕыстаххына, эн бу урбаанын сайдыан сөп дьиҥэ. Бу тыа сиригэр биһиги бэйэбит даҕаны аҕыйах буоламмыт, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт, алтыһабыт. Манна предпринимательское сообщество диэн баар биһиэхэ Намҥа. Мустаммыт бэйэбит тэрээһин тэрийэбит, игин араас конкурстары ыытабыт, номинациялары оҥоробут холобура сыллата. Ол же наҕараадалааһын туһун эттэххэ, холобура улахан тэрилтэлэр бэйэлэрин үлэһиттэрин наҕараадаҕа туруораллар дии. Онтон биһиэхэ урбаанньыт оннук наҕараадата суох хаалан хаалар курдук. Ол иһин биһиги бу сообществолар буолан бу киһи заслужил диэн ылыннахпытына бу киһиэхэ ходатайстволаан холобура наградаҕа ыытыахпытын сөп. Нам нэһилиэгэр эһиги улахан хас да хайысханнан урбаанынан дьарыктана сылдьар эбиккит. Бу туһунан ото басытан туран бэйэн тускунан билиһиннэр. Хайдах бурбааҥҥа тиийэн кэллигит? Ырааларан мин Лена диэммин Дмитриева. Мин бэйэм куораттан сылдьабын. Манна Намҥа көспүтүм 2014 сыллаахтан. Онно манна көһөн бэйэм олохтохтон кыраһаспыттан олох ресторан тугу үлэлээммин, туохтааммын, туох оҕонньорум эмиэ поварынан Ону хайдары токкуйдааммыт, семьяннан туох оҕонньор мечтата буоллаа дии бу маннык кафе арынан, тохтаан, үлэлээн, бартын бэйэни түттэн үлэлииргэ бэйэҕин аттын туох тэрилтэ үлэлээтэххинэн туох барта хамнаһан оҕоҕор ол время хаҥа оҕолоох иккис оҕолоннубут хачыыр барта памперска үүккэ диэн курдук барарыта оны за этого такойдааммыт оны Намҥа көһөн кэлэммит олох дьоннорбут, аймахтарбыт олох аранын хайаан, ыҥыран хайаан манна аранан үлэлии сылдьабыт. Бу ыйга биһи уже 10 сылбыт буолан таххар. Ырааппыт дьэ уон. Автосервиһи биһи былырын ылбыт. Эмиэ мечтам оҕонньоро диэххэ үксү оҕонньорум идея берер. Онон воплощайды хатыы баттыгар. Оттон толкуйдаан бизнес-план идеяларын ылан, хайаан, манна хаччы ылан Хаччыт ол былыр вообще хоҕуота булла. Токуйдааммыт ону хыанаат ылынарыта булла. Ким да ылыан баҕарбат аттыга өр бай турбута. Ону оҕонньорум ылыахха да ылыахха диэн ыккайан токуйдаан баран чэ ылыахха диэн буолбута. Ону Марси Семеновна мой бизнеска бараммыт хайааммыт консультациялаһаммын хайдах гынабын ону чэ маннык заявкытан көрүөххэ хайыахха диэн тохтоотубут. Бу санаатахпын билин кыра бырыһыана Считай, ураҕас бырыһыаҥҥалааҕым диye билигин. Билигин даже ипотека даже улахан хүрбэ бырыһыан. Мен считай, билигин ураҕас бырыһыаҥҥаламмын на 10 лет оны кыра переплаталаах олор. Оны жаха сүлэһиттээххитий? Сервиспер, например, билигин алталар кинилер. Онтон бу кафеларынан отут отуччу бар буолар. Деревняны мен хайдынарыахха хайыахха наада буллаа дии. Куораттан чугас доставка да хуотан баара да кафе суши пиццы чэ биир баара да туоха буллаары сылдьан истибиппит онно ча давай арыныахха суши пицца доставката арыныахха диэн арыныбыт дьоннорган бастаан бара ху ха деревня ис миинэ үчүгэй туонан деревнеринэн бартын доставкалыыбыт хайыыбыт дьоннорго чэпчэки олоххо хайаһатыыбын например чүөчэ например. Киһи аайы токуйдутто дьэ тугас тыбыны манна уже кудан заказтаан иһит да хуйбат да хайабаттаан хэнинааһын буолан таххар. Мой бизнес тугуттан элбэх хиргэ үөрэнним. Форумнарга бэҕэ сырыттым, ВФК, ПМФК бара сырыттым, Москваҕа хасыдан үөрэнэн кэллим. Даже Кытайга даже үөрэнэн кэллим диэххэ хэп. Услугаларын бартын тутта сылдьабын хайыыр информационный сурук ыытар хайыыр маннык маннык баар диэн онно сразу кирэн хайаан ыйыталаһабыт кирэн туох баары көмө диэн учебаты консультациялыыр хайыыр кэпсиир то есть даже мин кыратык дааны өйдөөбөтөхпүн даже меня эдитен хайаан биэрэр например Сорох предпринимателлэр кэллэхтэринэн арынарга, например, бастаан арыммыта туудан билбэт этим булла. Бу налог диэн тоҕой, декларация диэн тоҕой, декларация турар эбиппин ин диэн курдук. Аны Марсина маннык налог төлөнүөхтээх, маннык маннык диэн пенсионный тугун, тухтарын бартын кэпсээн хайаан, например, оннун бу олоробун штрафка штрафтаммакка хайаах куту конечно барыта төлөөн хайаан олоробут оны читай кини кинилэр хуктар буолбуттар буоллар мен например туда билбэххэ баа ханнары уже хаппытым ыраатта буолууту предприниматель хачылаах туохтаах бай бай диэн курдук оннук диэн буота например мин эппиэтинэстээхпин мин үлэһиттэрдээхпин үлэһиттэрбин хамнастарын төлүөхтээхпин оннук же мин налог даан эппиэтинэс налогтаахпын Налогпун мунньа-мунньа төлүүр буллаа. Это маннык хылаай биирдэ төлүүр буллахпыт мен декларацияны туттарам, бачча уже сумма буолла диэн курдук. Ону мин эмэ туохтах форс-мажорный ситуациялар эмэ элбэхтэр. Конечно же, холодильнигим да дьинэн халын хэп, сервиспер туору булун хэп, онно оҥотторор бахайы постоянно миэхэ хаччым барта оборокка сылдьар. Грант социальный өттүнэн туох меним многодетный үлэһиттердээхпин туох поддержкалыы сатыыбын ону ити грант 500 тыһыынча ылбытым онтукпун хайыахтаахпыттан эһиил хаччым миэ түспүтэ уже быйыл к сожалению планым табыллыбата земельный участокпын улаатынарыахтаахпын онно мин суточный автомойка арыйыахтаатым оборудованиеларбын бу ылыахтаахпын бу сылга дылы до 31 декабря ылыахтаахпын бу мой бизнеска барта сайка даже барта баара возмещение на например, на оборудование бэйэтэххаччы мин например оборудованиелым миэхэ хасара бараһын төннөн кэлэр үчүгэй буотах хэкэйдэрбин онтукпун бэйэм туттунуохтаатым уйунуохтаатым например администрациялар да мой бизнесте маннык возмещение баар хайаан тохтаан түргэнник ыксаан идеолог хайаллар аҕай Бурбааҥҥа киирсэргэ туохтан бастаан хаҕалаан туохха ордук болҕомто ууран итиннэ де сүбэн-аман. Биһин оҕонньорбут үксү рестораннарга үлэлиһэртэхпит дии. Мин официаннаабытым да, барыманнаабытым да, администратордаабытым, оҕонньорум повардаан, хайаан, биһи ол түнэн үчүгэйдик билэбит. Ону из-за этого ол түнэн бардахпыт дии биһиги. Онтон сервис хаҥа туох булла биһиэҕэ. Ол хайысха тоже интэриэһинэй баайы, хаҥаттан хаҥаны билэҕин иһэҕин, ону сөбүлүөхтээх, таптыахтаах, ол бу кафеларбын да сервистэрбин бартын оҕом курдук көрөбүн. Кини эмиэ оҕолор. Ону из-за этого оҕолорум курдук көрөбүн, улаатынаран иһэбин. Үлэлиир уоттар алтыбыт, 3 на 3 үлэлиибит. Үлэлиир условия еще 3D аппаратынан үлэлиибит. Подъемникпыт четырехстоечный, уонна икки двухстоечный баар. Үлэлииргэ оттон шей. Хас маннык бары? Обсоюз бар, икки двухстоечный, уонна четырехстоечный биир бар. Уонна 3D развалтер буолар. Спрос хайдаҕай дьон төһө дьарык ордук тугу уларыттарары, тугу оҥороҕутуй? Тын основной ходовой по ходовой части буолар бу. Маҕаһыыннаахпыт бэйэбитигэр маҕаһыыммытыгар запчаспыт бар. Бу эм-том эйгэтигэр намнааҕы ахсыс нүөмэрдээх аптекаҕа бу эһи үлэлиигит урбааны тэринии туһунан эн сүбэн аман. Мин 2015 сылтан үлэлии олоробут. Уонна буоллаана биһи сорукпут сыалбыт диэн туох баар социальнай өҥө баарынан толору сатыыбыт. Биһи буоллаана эмиэ атылыыбыт дьоҥҥо рецебынан биэрэбит уонна буоллаана льготнай босхо эм льготнай федеральнай программаны, муниципальнай программаны бартын биэрэ олоробут. Онон үлэбит наһаа элбэх. Уонна Ол үрдүнэн хайыыбыт эми оҥоробут. Эм оҥорорго эмиэ туспа специалистардаахпыт. Килэр буоллаана рецебынан оҥороллор. Кэлбит рецебынан билигин кыра оҕолорго уонна туох эмит ураты иин араас ыарыыга оҥоһуллар эм наһаа рецепт кэлэр. Ону оҥоробут. Уонна буоллаана дьон ыарыыта иин араас буолар буоллаана ыарахан да ыарыы баар оннук дьоннорго анал учетнай группа диэн эмтэр бааллар, ону эмиэ лицензиялаахпыт, бартын биэрэ олоробут. Производственнай аптекалар бу республика үрдүнэн олус аҕыйахтар. Иннигинэн буллаана манна биһи өҥөнү баһаамай основное туохха киин балыыһаҕа оҥоробут, оройуоннай киин балыыһаҕа. Кини ханнык эми хакастарынан аукциоҥҥа кыттаммыт онон оҥоролоробут. Уонна нэһилиэнньэҕэ готовай холобура тэҥ оҥоһуллар эмтэр суох буоллахтарына, ону барытын оҥорон биэрэбит. Вплоть до эһээхэй кыра оҕолорго кытары. Отделениелар оттон барытын хааччыйан олоробут, стационары барытын. Туох 19 нэһилиэктээхпит, онно түөрт участковай балыыһалар, олор эмиэ ыла олороллор, биһиги бүтүнэ туһана олороллор. Онно бу хаамый этиэхпин баҕарабын нэһилиэнньэҕэ бу производственная аптека олус наада. Тоҕо диэтэр билигин кыра оҕо сүрэххэ эпэрээссийэлээх оҕолор олус элбээн эрэллэр. Олор былааны холобура куоракка киирэн тиэстэн холобура ыараан турар куоракка киирэ билиэт сыаната тыһыынча мөһөөх ол таһынан анаратах эмиэ хакастаан оҥотторуохтарын наада уонна төттөрү-таары бile кэлэллэрэ бараллара олус ыарахан. Нинэн бу биһиги улуспутугар баара диэн, производственная аптека баара диэн олус үчүгэй. Самый главное бу ыалдьар араҥаларбытыгар, кыра оҕолорбутугар, уонна ити сүрэх ыарыһахтар эгин рааһынай ыарыылаах нэһилиэнньэ дьонноругар олус туһалаах дии саныыбын. Улахан операцияларга полостной операция холобура хлоргексидин 001 бырыһыаннаах оҥоһуллубат заводской. Ини барытын бу холобура биһи аптекалар тунугар олороллор. Онтукайа холобур иһин бартын сууйан, там биэдэринэн холобура кутаннар бүтүннүү сууйан. Онно бүтүннүү стерильнайы, наружнайдары бүтүн биһи аптекабыт эмиэ оҥоро олорор. Киин балыһабытыгар, реанимация отделениетыгар. Онон буоллана холобур маннык аптека тэриниэх баҕарар баҕалаах дьоҥҥо туох наада диэтэхпинэ, во-первых, специальность. Мин буоллана биэм 82 сылга Иркутскай государственный медицинский институту бүтэрбитим. Онно фармацевтический факультет диэн, онон идэм фармация провизор диэн. Специалистарым бары эмиэ үрдүк үөрэхтээх специалистар. Холобур, мин специалистарым Кемерово үөрэммиттэрэ, Хабаровскайга үөрэммиттэрэ уонна эдэрдэр туохха биэбит университетпытын бүтэрбит оҕолор эмиэ бааллар. Хас үлэһиттээххитий? Билигин 15 үлэһиттээхпин. Охранниктары, сууйар, сотор үлэһиттэри бартын аахтахпытына. Аптека арыныахпын баҕарар буоллахпына, Мин ханнык хардыылары, ханнык докумуоннары биһиэхэ ирдэнэрий? Инникке элбэх ирдэнэр. Бастаантан туран специальность бар буолуохтаах, анал үөрэх уонна буоллаҕына маннык помещениен диэн уотун барда эппиэттиир буолуохтаах, туох баар требованиеларга холобур биһини потребнадзор да көрөр, Росздравнадзор да көрөр, онно эппиэттир всем стандартам дьиэлээх уоттаах буолуохтааххыт уонна буоллаана специалистаргыт бары аккредитацияны иин ааһыахтаахтар. Ааха. Ааха. Уонна элбэх өҥөнү оҥорор буоллахтарына, эм оҥорор буоллахына, ол учетнай группалаах им буоллахына ирдэбил дөксө үрдүүр. 2023 сылга субсидия ылан турардаахпыт Министерство предпринимательствоттан. Онно буолана элбэх үлэ ааспыппыт. Биһиэхэ «Мой бизнес» диэн представительствота бар. Онно Марфа Семеновна олох бэккэ үлэлиир. Сэрэтэ. Среда ахсын бизнес-завтрактар буолаллар Нам улууска. Онно мин куруук кытта сатыыбын бириэмэнэн. Но особенно проект оҥорор кэмэр, конечно, куруук сылдьыбытым. Онно үчүгэй сүбэ-ама ылабыт. Уонна ити көмө ылбыппытыгар Министерство предпринимательства махтанабын. Маннык улахан дьиэлээх аптека улууска үлэлиирэ наада буолан биһитини биһи аҕа баһылыкпыт Юрий Иннокентьевич куруук өйдүүр, поддержкалыыр. Онон бу хаамай сөп диибин уонна киниэхэ эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Социальнай тэрилтэ буолан дьон биһиэхэ куруук наадыйар тэрилтэ. Онон биһи күн аайы үлэлиибит, субуотабыт да суох, баскыһыанньа да диэн суох, бырааһынньык да күннэргэ үлэлээччибит. Аха, онон дьоннор биһиэхэ улаханнык махтаналлар. Уонна буоллаҕына биһи коллективпыт олох маннык биир курдук сылдьабыт. Бу үөрэх наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Онон эдэр оҕолор фармация идэни ылан үлэлиэхтэрин наада. Уонна буоллаҕына тыа иһигэр хоту баран аптека арыйан үлэлиэхтэрин наада, идэнэн интэриэһиргээн үлэлиэхтэрин наада этэ. Дьиҥинэн олус перспективнай уонна бийэбитигэр да наада. Холобур, дьиэ кэргэммитигэр, аймахтарбытыгар биһи эмиэ куруук сүбэ-көмө буолабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүн оттон урбаан биэриигэ Нам улууһун урбаанньыттарын кытта сиһилии билсистибит. Хайдахтаах курдук кинилэр күүстээх санаалаах, биир санааннан салайтаран, сомоҕолоһон үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онотон бэйэҕит бу биири устата көрбүккүт буолуо, бу саамай республикаҕа Нам улууһугар урбааҥҥа эдэр урбаанньыттар элбэхтэр. Онон бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.